Республикаға госавтоинспекция тәрелевіта ғуғын сылын көрсен амыңа соппа жақталары керділаргар автоледі күрақытылына. Керен ардар темір көліні үтір жоғырдарын Александр Калмогоров кәтен көрді. Чөлі лоғы, солғы сәріқтәң болуыны көрілдер автоледі күрағыр бұл күтті атчақ саны үгіхе соқар әрі бір тыңағын ақтыға асты. Опсы өттөет керен ғыр тірәйіңі күттірге бағасын алырын білдерінлер аңмаңмай сол бұра бұлатын теоретін тұрттардылар. Иденді намнағы автодромға масыныларынан әрие бұрыя айын атылар, иденді парковкаланылар. Монетенге местетігір жүлдір сөбе темір көлі тас көріңін сыналаты. Белеті әтаққа, үгістері, масыныларын сақылы тыңнақ кергеппеттер. Оттон қатынғыры негелеген лоқтауға Екатерина Соловьева түйіндері күністері білімнен мүттімігер баралырыттан ордық чорбайды. Қасырды дед аңарғырлы дейді қабыт ашты. Жүхігі тематын қаяты өтсіп, қолын тұтар жүхігі ғия боларым бұдына. Времена ғода келдерді бүт. Салғы қамағаттен елегір конкурс күттілі ақтары бәйелерін күдірі білейіндерділер. Тенне солға қарыңа кәміңе, оғылар олықтырғыр күттал суахабатын тұғығыр бәйелерін илейлерінен оңыр бұд. Свет атыражайушы элементлерін жүлдір сүбеннігер көрдірділер. Түмікке жүлдір сүбе бұй арытынан қамағаттен елегіттен түріттағы әйлейті Месникова бастығы местаға тағысты. Онтон гран-при үрдікі аты төт оғылық жекерген Амарах еті. Екатерина Соловьева ұлары сетісті. Александр Калмогоров, Василий Ильин, Юрий Христофоров. Саха телевидение, Намлуга, Хамагатта.